Kekelengen Tuhan, dunia enda ma berubah-berubah nge rusur. La erturi-turin perubahenna, tiap wari banci lit perubahen. Janah secara alamiah pe lit, secara rekayasa pe lit. Tuhanta situhuna megati kal erbahan perubahan bas perdalanen kegeluhen. E maka ula atendu mamang adi bas geluh enda lit perubahan, sebab Yesus yang melakukannya. Labo ertina doni enda nca berubah la ertentun. Pustaka Si Badia menyaksikan bahwa sejak awal Dibata itu berkarya melakukan perubahan. Lalap lit perubahan asa gundari, maka adi lit kam jenda la merhat berubah, situhuna kam imbang Dibata nomor sada. Apalagi lit kam je permekengna, kam situhuna partai oposisi Jesus. Karena Tuhan ndai melakukan perubahan. Tidak pernah begitu-begitu saja dari dulu. E maka aneh siakap memang lit jelma enda la ia sor lit perubahan, oke. Harus lit. Dibata pe bage, doni enda pe bage. Mari kita lihat dulu kesaksian kitab Kejadian pasal 1 ayat 1. Pada mulanya bumi ini belum berbentuk dan kosong. Gelap gulita menutupi samudra raya. I bas kekacauan e me Tuhan erdahin membawa tatanan hidup baru. Ma hebat dage Tuhan e, Dia melakukan perubahan setiap saat. E maka wari pedua pe lit ka mbaru, wari peteluken pe lit ka mbaru, wari peempatken pe lit ka mbaru, lalap lit mbaru. Bahkan kitab Amsal Salomo berkata, "Kasih Tuhan selalu baru setiap pagi." Engkai maka bagenda jadina? Aku lit ku piga-piga referensi kubaca, lit kap biak Dibata enda menarik untuk ipelajari. Wari enda mari sicubaken ya, ada beberapa sifat Tuhan Allah kita yang bagus juga kita kenal. Si pertama lebe, Tuhan si sembah kita memiliki karakter, adi bahasa kalak Kuta Kepar, kalak Israel enda, kalak Jahudi lah ninta, lit piga-piga sifat Tuhan si ikenalna janah ituliskenna bas buku. Tah kubelasken bandu piga-piga, mera-mera terakap kari man banta. Si pertama lebe, i bas pustaka, biak Dibatanta ditulis dengan kata barak. Barak. Arah kata barakah enda berkembang jadi berkah. Temanta kalak Muslim katakenna barokah. Nina kalak Indonesia berkat. Ya. Jadi barak, barokah, berkah, berkat. Em biak Dibatanta. Kai kin berkah enda? Kai kin berkat enda? Berkat adalah sifat Allah yang melipat gandakan, baik melipat gandakan jumlah, melipat gandakan rasa, melipat gandakan fungsi. E maka, perban sifat Dibatanta melipat gandakan, berkah, berkat, e maka la ia nca atena mantap, seh maka itepana manusia tudu ras tempasna. Kesegambaran manusia ras Dibata adalah manifestasi dari karakter Tuhan yang menginginkan segala sesuatu berkembang, berlipat ganda, reh buena, reh sikapna, reh jilena. E maka, aku lebe senang kal aku karena sifat Tuhan itu berkah, berkat e, lipat gandakenna dirina, seh maka kita pe banna sentudu ras tempasna. Medolat mehaga Tuhan e, kita pe banna bage. Terhormat Tuhan e, kita pe banna bage. Janah biak enda la sekali ngenca muncul dalam Alkitab. Setiap kali manusia mengalami kesulitan, Tuhan ada di sana karena Tuhan tidak ingin dia saja yang baik, tapi manusia juga harus baik. Kitab Pilipi menyaksikan bahwa aminna gia Yesus e Dibata, ermulia ras Dibata, tapi reh ia ku doni enda jadi seri ras kita, gelah sitandai ia lewat keterbatasenta, supaya kita makin lama makin dewasa menuju kedewasaan Kristus. Kenca Yesus reh ku doni enda erdosa ka manusia, tebusina ka kita gelah ola kita bene, tapi datken kegeluhen si rasa lalap, bali ras Kristus. Enca Yesus nangkih ku Surga, muatna berkat ku Surga, mejile kal belas-belasna bas kitab Johanes. Bindu 2, 1 seh 4. Berkat aku ku Surga nake nikapken ingan man bandu, gelah i ja pagi aku, i je kam pe. Enda me salah sada bukti, Karakter Tuhan Allah kita yang berkah itu, uga ia jorena, bage atena kita. Aku mamang ateku ngenen kalak Karo, nggit kal ertoto, "Tuhan, berkatilah kami," nina. Meangkandulah si pindondu e. Berkat itu adalah karakter melipat gandakan. E maka dipangkam mindo berkat man Tuhan, bandu nca tangkelindu, sebenarnya Anda adalah kutuk bagi dunia ini. Karena berkat itu melipat gandakan. Pang mindo pasu-pasu, berarti pang kita makeken dirinta, erbanca mejuah-juah kerina jelma. Nungkun aku jenda, apai kam enggo diberkati Tuhan hari ini? Berarti harus erlipat ganda sekelesi arah kam e man jelma si deban. Asal la sekali lit oratna si bas kam e, situhuna si bas kam ena bukan berkat, kutuk. E maka rata-rata kalak si ngukurken bana lo pernah mejuah-juah nggeluh. Rata-rata tah ndungkai maka kalak Karo la mejuah-juah, mbuesa ngukurken bana. Aku lit piga-piga negara kudalani, menarik kang e, tapi mungkin la 100 persen kal kari tepat. Pamana, adi kalak Jepang lo kak ngadi-ngadi menciptaken motor edisi baru, mege mulai mbarna mesin empat tak, dua tak, e maka masuk CDI, terakhir enda enggo masuk VVTi. Terakhir masuk ka Avanza Double VVTi. Apa itu? Double Variable Valve Timing Injection. Gelah irit motor, 1 liter bensin banci erdalan 25 kilometer. Kalak Jepang rukur, kalak Karo irit uang keluarna. Dahndu hebat e. Keren ya? Kalak Cina. Mbarenda kalak Cina enda budak kalak Indonesia ngahi Pulau Bangka Belitung. Masa-masa Pak Soeharto. Sampai hari ini ada jejaknya. Merga kal mbarenda sen Indonesia bandingken ras sen kalak Cina. Gundari kalak Cina ban melala rukur demi kebaikan orang lain, bahanina handphone, bahanina tablet, bahanina laptop, kai pe bahanina, gundari dunia membutuhkan orang Cina, seh maka rega sen Cina pe sada banding 4.800. Kalak Cina rukur, kalak Karo erhandphone-handphone. Belang ka handphone te seh maka io tapi la idah, ban belangna ka HP-ta. Terus man tungkiren arah samping ban belangna bagin diru e. Sombong ka kita mejile handphoneta padahal kalak e ngerbansa. Kalak Amerika erban satelit. Enggo seh ku luar angkasa, kalak Amerika ngerukur, kita ndatken siaran TV. Kalak Jerman, ahli teknologi, ahli medis, ia rukur, kita sehat. Pupuk-pupuk di Indonesia dan obat-obatan hampir datang dari Jerman, dari kota München, di perusahaan Bayer. Kalak Jerman rukur, pupuk Indonesia mejile. Kalak Jerman rukur, rimo kalak Karo ku tiga. Kalak Jerman rukur, sawit anak Lubuk Pakam ku tiga. E maka maju negara kalak ah. Tah ndungkai maka kalak Karo jarang maju? Gua siban gelah rah jangana kah tinggi persenna banta nausur. Ntah e maka kita lambat enda. Wari enda karakter Tuhan yang kita baca itu adalah karakter yang luar biasa. Karakter Dibata adalah barak, melipat gandakan. Itu berarti ketika Allah memberkati kita, berarti Tuhan menginginkan kita menjadi pribadi yang melipat gandakan kebaikan, baik rasa maupun jumlah. E kap maka kalak si ipasu-pasu Tuhan, dua kemungkinan, banci tambah jumlah rezekina, banci jadi la jumlahna tambah, nanamna tambah. Maka lit nge jelma bagenda, 100.000 senna, tapi nanam 1 juta bage. Nanamna 1 juta. Tapi lit kang deba jelma 10 juta senna, nanam 10.000 bage. Aku kunen potongen dua lit kam piga-piga bage, melala senndu, tapi la lit oratna. Kam pe la bana mejuah-juah, e maka birawanen kam tiap tambah ertandu bage. Maka kasian, masa ada yang tiap tambah sama kita, kita pe la tenang. Aturna tiap si lit i bas kam e nambahi ketenangan, e gia me bagelah. Ntah nca tambah e kam pe enggo ngeri ka akapndu erkiteken melala faktor-faktor si erbanca kita menjadi khawatir dengan apa yang kita punya. Balik kita ku karakter Tuhan. Tuhan itu adalah berkat. E maka ipasu-pasuna kita, iberkatina ka kita. Perintahna pe cukup jelas ya. Man Abram, man kerina anak-anakna, jadilah kam pasu-pasu man jelma si nterem. Bas kesempatan enda kitab Kolose persis kal bage. Kolose bindu 3 ayat 10, 11. Genduari kam enggo manusia baru, si ipelimbarui Dibata. Kitab Kolose bindu 3 ayat 10, 11, ngingetken kita bahwa ini penciptaan ulang, bage, manusia baru. Keren enda, manusia baru. Aku senang kal aku biak Dibata enda, ia la kap ngadi-ngadi ndarami dalan, uga gelah kita mejuah-juah. E maka enggo ka pe kita melket, bersihkenna ka. Enggo ka kita male, pelimbaruina ka. Enggo ka kita kotor, iburihina ka. Lalap lit dalan Tuhan berkreasi, menciptakan apa yang lebih baik lagi dari apa yang sudah dialami oleh manusia. Enda me poin pentingta wari enda, senina ras turang. Adi ateta berkembang kegeluhenta, berkembang gerejata, tidak lain tidak bukan kerja kita perlu mencari sesuatu yang baru, melakukan sesuatu yang baru, gelah ras jilena. Adi siperdiateken kari, zaman enda anak-anakta melala kal lanai jadi teman orang tua, ah, si kundul-kundul arah belakang arah dah. Si baju aku tatap ndai kalak ngawan e. Kutatap ndai kalak ah, enda lelang-lelang tah ngawanken masal tiku kan. Engkai maka terpaksa mbaru, mbaru denga lit kubegi sekalak narasumber, gundari gereja perlu mengamati jemaatnya ras menyesuaikan programna. Setidakna lit gundari pitu generasi sekali nggeluh bas doni enda. Pitu generasi. Metenget kam tah kukataken tah siapai kam kari ndia. Ada generasi pendiri, nina. Generasi pendiri e bagi mamangku ah, pandita senior. Bagi bengkila enda, bagi bapangku ah lit pipi si enggo mentar, ah me generasi pendiri gelarna. Generasi pendiri enda hobina cerita, "Kami nai," nina. Hobina, kempunta, anakta enggo jenda. Mulih kami nai mengongsi, nostalgia itu kan enak, sedap kan ceritaken sedenda. Setidakna waktu cerita kerina generasi pendahulu enda, sanga ceritakenna masa lalu nai, la ingetna lit utangna langa lunas. Itu dulu keuntungannya. Minimal la banci sakit. Asal meriah siakap menceritakan sesuatu, la kap banci sakit. Generasi kedua itu namanya baby boomers. Baby boomers e umur-umur 65 ku teruh sampai umur sekitar 45, 50 lah. Si mbuena je kundul e. Si mbuena kundul e teruh, baby boomers e. Enda orang-orang yang suka mencari zona aman, mbiar ia perubahan. Sebab enggo ndeher-ndeher ku pensiun. Kalak-kalak si ndeher ku pensiun enda uga lanai latih sapudi metua bage kap dahinna. Termasuk aku. Aku pe bage, dung pensiun e sekali kai ka nge enda kuban. Ka nge enda kusuan, piga ratus meter nge enda arah jumangku maka lanai pagi aku gula mehen pensiun. Bebege rate. Termasuk kam pe si kundul ena. Mencari zona aman. E maka lit generasi Z. Generasi Z e kreatif e, bersaing, bertarung, menemukan jati diri dan mendapatkan posisi. Jelmana bertarung, mbaru tena lalap ide, ndarami kai peluang baru bage. Enda kalak-kalak si bagenda, pandangen usur kakna pertua diaken emeritus enda. So emeritus enggo mencari zona aman. Sementara generasi Z mencari terobosan baru karena pengen mendapatkan sesuatu hal baru, menerobos hal-hal baru. Kurang kencang kakna usur kai pe gereja enda, e maka si bebegenda pertua diaken biasana melala kal karyana bas gereja, si la mungkin e pe banna mungkin. E maka mon-mon banci rempet-rempet mate banna pertua diaken si enggo ndekah, bepe runggun e pe banci rempet liturgiken. Kenapa? Bepe runggun ndekah pengen aman, generasi Z pengen terobosan. Masuk generasi Y, anakta arah dah. Generasi sada enda, ia suka keberagaman, uga kin ngelaini bage ia sor. La ia merhat seri uis, e maka tah ndu akapndu la ia menderita bagah bajuna, seh ia menderitana, cuma mbiar kal ia ngadan ketua runggun bagah uekenna. Pecat ka kari aku tah la ndarat surat ngawan, tah la surung surat pasu-pasu ndarat tena, bage me ue-uena, lang kalak enda uga ngelaini bage banna. E maka Facebookna pe lit nge lima. Lain joh gelarna, lain ka jenda, lain, karena identitasnya banyak. E ma di generasi Z. Rata-rata bage. Nce kalak ka tidak suka persekutuan yang seperti kita. Adi kita mulai generasi Z ku datas, pondasi persekutuan kita itu berbasis lokasi. E maka pembangunan tenda situhuna sura-sura generasi Z ku datas. Adi generasi anak tenda, ia pondasi persadanna berbasis relasi dan kualitas. E maka ia beda ras kita, di kita kerina si enggo di atas 45 ku datas, rembak rumahta sada sektor kita. Ndeher sektorta sada runggun kita. Ndeher runggunta sada klasis kita. Bage pondasi persekutuanta kita si enggo di atas 45 enda. Anakta lang. Jenda relasina. Banna status isen jempolsa e kapna ketua runggunna. Banna status isen jempolsa e kapna pengurusna. Banna status isen komensa e kapna panditana. E maka aku dat pengalaman bagenda. Masuk ku Facebookku, ntah 2000 buah permintaan pertemanan. Kutatap-tatap, anak-anak kerina, SD, SMP, diberu Mbaru Berkat SMA kelas 1, lentik-lentik ka kerna gambarna. Mela aku nge-add-sa. Mbiar aku kataken kalak ketua moderamen lentik. Temanna pe cencen kerina, nina bage. Mela aku. E maka segan ka aku ku-add kari, kataken kalak kari aku ketua moderamen metiat teku. La ku-add. Mela aku nina erkata bana. Jumpa kak ndu aku tiga ras anak-anakta ndai. Pendeta sombong kali kam, nina. Kenapa, nakku? Udah setahun kuminta pertemanan, nggak kam add aku jadi teman. Nggak pendetaku kam, nina. Enggo mela kal aku. Diskusi aku ras Nora. Gua kak ndu si bane. Ula kerja buta karayo ngadi si nguda-nguda kal bas Facebookku, ningku ka. Add saja, permenta ngena, anakta, kempunta, kelanta, nina. Ku-add kena, kecek, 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 kecek. E maka gundari bas Facebookku, melala kal anak-anak, melala kal si nguda-nguda anak perana, khususna SMA ku teroh. Tahu kam apa yang terjadi? Setiap minggu lewat 50, si nguda-nguda anak perana, "Selamat Minggu, Pak Pendetaku," nina. Pertua diaken sada pe la lit. Leker kak ndu jago bandu pertua diaken ena, omong kosong kalian. Status ngenca atendu, status. Kenapa? Karena generasita membangun persekutuan berbasis lokasi, anakta berbasis relasi. E maka aku mbiar aku ke depan. Siakap ngenca banta pertua diaken ata anakta enda kita kai pe lang. Lalu jenis gereja apa yang mau kita bangun di Tanjung Raja? Tanjung Purba. Jenis gereja berbasis lokasi. Ue, gelah kam tua-tua nca je banci aman. Kalak ah jaban. Bangun gereja sekarang tidak segampang bangun fisik. Karena bangun gereja kita harus mengerti zaman ini memiliki pondasi yang berbeda antara tua-tua ras anak-anak. Gereja si apai dage si bangun sekali? Korea memperkecil ukuran gereja. Paling banyak untuk ukuran 100 orang. Gelah banci lalap jumpa, sebab adi galangsa lanai terdahi. Nina. Tapi beda dong ras kalak Karo. Di kalak Karo dibaci asa jambur enda kakak min bajemna pe. Bajem pe asa enda min galang gerejana dibaci. Gelah baci erbola bas. Lagi alik jelma reh. E maka gereja kalak Karo istimewa. Galangen usur gerejana asal si reh. Belangen usur gerejana asa jelma si siat bas. Tapi nggak apa-apalah, timbang la kam bangun-bangun ari. Bage pe lo dalih. Tapi ateku ningetkenca bas kesempatan enda, nina Tuhan, gereja itu juga perlu mereformasi diri. Gereja itu harus berbenah diri. Adi baci ban, tah enggo me lit bandu gambarna tah lang gereja enda la kuteh. Aku pe arsitek nge. Adi baci gerejandu e kari cocok untuk Saitun sampai taman kanak-kanak. Baci ingan tua-tua gale-gale sampai ingan si nguda-nguda anak perana ngerondong. E kin gereja. Adi nenndu kari ku Israel gereja, nina Daud waktu anak perana denga ia, cio-cio bas kesain rumah Tuhan saja, sor kal aku nina. Kesainna pe kalak sor. Kita ku bas pe angker, bage. Perdatendu min gereja GBKP dahndu angker. Adi Kabanjahe gundari sedapan kuburen pe ngadi-ngadi asa gereja, mbarenda kuburen gelap. Gundari kuburen ku Mejile kerina, keramik potongna pe bagi rumah pake pagar ka erlampu LED. E maka enggo kiam kerna begu kuburen nari sebab enggo terang kuburen, si gelap gundari gereja. E maka ku gereja nge kalak e merinding, apalagi sermon ningen dua kalak dengan cabas kurang ter siakap ndarat. Ih, kai nge sudut ateta. Gereja pe angker gundari. Ngeri ya. Adi usulku, gereja itu harus menjadi tempat yang teduh dan enak untuk semua. Bagem kari anggarkenndu, la kueteh kai anggarenndu mbangun gereja Tanjung Purba enda. Kubegi daerah pandita nina butuh kari pembangunan enda sekitar 800 juta ya, Pendeta? 800 juta. Ih, ngeri kaka e. Siban lebe matematikna ya, uga kari ndatkenca 800 juta enda. 800 juta me berat e, 60 jabu nca anak Tanjung Purba. Aku pe mate akal aku dibagi-bagiken enda. 800 juta bagi 60. Ih, 10 juta, 13 juta per takal. Jadi anak tampo tena lain kak surung pinde. Ngeri nge. Bicara bagi 12, 12 bulan. Berarti 1 juta 1 bulan. Ih, berat ka nge, utang tapi langa kak ndu lunas kak ku BRI. Enggo melala nguduk-nguduk takal ne payo kal kata pandita tena, apalagi si mekisat nggalar, ih, pasti setuju kal arah bahasanku enda. Enggo pasti. Data senda nari enggo kuidah piga-piga takalna cocok kal kata pandita tena. Ege bagenda siban, mari sicubaken ya, mari kita berkalkulasi bagaimana caranya. Juru lelang, tolong buat kalkulatorndu sada dua kalak kam, bantu siti aku hitung-hitungan ya. Sikira lebe gua berena pemere Dibata man banta, ras kari asa kai kam metunggung si bere bana. Oke, pedar kalkulatorndu, ku ape kam jelmana. Ya, bantu ya, nanti ngomong saja kam. Dibata Bapanta, selain tepana kita tudu ras tempasna, berekenna ka doni enda gratis man banta. Asa kai kak ndu biayana jelma gelah merupa, gelah mejile? Reh nina Tuhan, "Kutepa kam tudu ras tempasku." Kalau Tuhan itu terhormat, Tuhan itu medolat, Dia Maha Kuasa, bagi tempasna ka me kita. Em kap ndu perayaken jelma asa gundari enda medolat, mehaga, gelah keren dan tampan. Biayana merahat keren enda dahndu mahal. Mahal. Adi nande-nande em rata-rata perbeben ras uang keluar si galangna menurut pastoral konseling, biaya uang keluar paling besar man diberu ada seputar wajah sama pinggang. Engka iban biarna kal diberu enda kataken la mejile. Memang tipi-tipi, bage ka kin, tokohina kak kam usur si diberu enda, tipi-tipi enda. Sebab nokohi jelma, adi dorek si tokohi ia, gampang muat uang keluarna. Secara psikologi, rasa khawatir adalah pangsa pasar, gitu ya. Rasa khawatir itu pangsa pasar. E maka ciptaken kalak Cina, mari silakan Bapak kami ras Bibi. Kalak Cina ciptakenna sada buku, mungkin enggo pernah bacandu ya, judul buku ndai nina 36 The Best of Chinese Strategy in Business. 36 strategi Cina terbaik dalam bisnis. Apa itu salah satu? Usahaken gelah manai ate jelma malem ngenen dirina, ulanai ia sor ngenen dirina, e maka suruh jakana si la ia seh nina. E maka tehndu kai gundari reklame-reklame bas TV, bagenda nina TV usur nokohi kita kalak Karo enda. Karo me ninta kerina ya, tah lit kam je gia beru Perangin-anginken, terah beru Gintingken, enggo me kita kalak Karo kerina. Tehndu kai nina Cina, siban jelma ulanai puas nandangi dirina nina. Iblis nai kitab Kejadian bindu 3 bage kap. Panlah buah si tengah pekene gelah bali kam ras Dibata. Tehndu maka ula pan nina Dibata, mbiar ia seri ras kam nina. Tek ka si longor bage nge. Panna. Enggo tambah adonna pe. Bagenda gundari nina kitab Kejadian 3, nina si Iblis melalui dunia-dunia marketing populer. Bagenda nina, ciri-ciri diberu mejile, bukna mbiring, lurus, gedang, mengkilat, ujungna la pecah-pecah. Ayo, mentar, mulus, la merutu. Sedap ka e, ise kak ndula merhat bage. Reh me Moria GBKP ras Permata kacaina bana. Buk pe lit ka pemergesingna, la ka pinter, tampukna ka ertupang telu. Nena ka ayona, la ka mentarsa, igung pe pas-pas gelah enggo lit. Lanai kal pede si diberu, e maka lako menda Head and Shoulder, lako menda tah kai deba erban buk ula pecah, lako ka menda pengangkut sel kulit mati, ndarat ka menda pelembab, pemutih, pengkilat, anti gores ras si debanna. E maka seh buena keri uang keluar diberu, ban biarna kal kataken ia mejin.